بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай йиълугӀа йолу мажлис ю Фарис мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь Давматул Жундул олуш йолу меттиг схьаяккхар дийцира вай, тахана АллахӀ пурбанца бусалба наха кхидӀа баьхна болу некъ бийцале, кхидӀа бусалба наха даьхна долу толамаш дийцале, хӀинццалц вай мел дийцинарг доцца хьахор ду вай. Бусалба наха Персой махкана тӀелата дӀабуьйлабелла 12-гӀа хӀиджри шарахь, Мухьаррам баттахь, Казима олуш йолу меттера дӀабуьйлабелла уьш. Оцу меттехьа Затус Саласил олуш болу тӀамехьа бусалба наха боккха толам баьккхина Мухьаррам баттахь 12-гӀа хӀиджри шарахь. Цул тӀаьхьа эццахь шаьш толам баьккхинчул тӀаьхьа Халида, радияллаху Ӏанху, Убулла олуш йолу гӀала хьаяьккхина. Иза а Мухьаррам баттахь нисделла и гӀала хьаяккхар. Цул тӀаьхьа и гӀала хьаяьккхинчул тӀаьхьа Дажла олуш долу хи хада а дина, Ал-Мазар олуш йолу метте хьалавахана Халид. Персой эскарша эцу меттехь дуй шена хааделча, Кхарин олуш верг коьртехь а волуш, АллахӀа эцу меттехь а бусалба нахана толам белла. Цул тӀаьхьа хиъна Халидан, эцу меттехь а волуша, шина агӀор шена тӀедогӀуша персой эскарш дуй. Къилбаседа агӀор тӀедогӀуш долу эскар коьртехь Бахман Джазувайх олуш верг хилла, Халидан букъ тӀехьаша къилбехьа тӀедогӀуш долу эскар коьртехь Андар ЗагӀр олуш верг хилла. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, оцу эскаршка шена го ца байта, Ал-Мазар олуш йолу меттиг Ӏадда а йитина, юханехь хилла сехьа а ваьлла, Ал-Валжа олуш йолу метте вахьа веана иза. Оцу метте вахьа а веана, шен эскар кечдина, керстанахана кӀело еш шен эскарех ши тоба дӀа а лачкъийна, иштта керстанех эскар хьа ма кхаьччехьа бусалба наха Ал-Валжа олуш йолу меттехь тӀом бина, АллахӀа шен пурбанца толам белла царна. Цул тӀаьхьа Уллайс олуш йолу меттехьа вовшах деттадала дуьйладелла керстанех эскарш. ЖӀар динехь болу Ӏаьрбой эскарш а, персой эскарш а. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, оцу эскаршций тӀом бан оцу метте хьалавахана, цигахьа дукха чӀогӀа боккха тӀом хилла бусалбанний, керстанний юккъехь. АллахӀа бусалба нахана толам белла оцу тӀамехь. Бусалба наха керстанахех 70 эзар стаг вийна оцу тӀамехь. Вахьа доьдуш долу цхьа жима татол саца а дина, и татол лелаш долу хоршахь уьш байа а байина, тӀаккха и татолла церан цӀешна тӀехецна бусалба нах. Эцу хенахь дуьйна оцу татолех Нахру-Дам олу, цӀийнан татол олу. Цул тӀаьхьа эццахь шаьш толам баьккхинчул тӀаьхьа Халид, радияллаху Ӏанху, АмгӀише олуш йолу гӀала хьалавахана иза. ТӀаккха оцу гӀала хьалавахча, и гӀала яьсса карийна цунна. Оцу гӀалара нахха Халид вогӀуш вуй хиъча бевдда хилла, гӀала Ӏадда а йитина. ТӀаккха Халида и гӀала йохае аьлла, амар дина, йохаяйтина иза, персой дегнаш чу кхерам тасархьама. И гӀала хьаяьккхинчул тӀаьхьа Хьирот олуш йолу гӀала хьалабуьйлабелла бусалба нах. Фурат олуш долу хи чухула хьалабуьйлабелла уьш хӀурдкеманаш тӀе а хевшина. ТӀаккха Хьирот олуш йолу гӀала коьртехь волу Азазиба бохучо шен кӀант вахийтина Ал-Макъар олуш йолу метте, вахьа доьдуш долу Фурат хи саца а дай, гондахьара кегийхиш хьаделла аьлла, бусалбанеха хӀурдкеманаша хьа ца дахкийта, новкъарло ян, и хӀума дан вахийтина цо и. ТӀаккха ваха а вахана, Азазиба бохуш волчун кӀанта шега аьлларг дина, хи дӀа а къевлина, гондахьара кегийхиш хьадиллина цо. ТӀаккха бусалбанеха хӀурдкеманаш шайн новкъара дӀатевжина, дӀа ца дахлуш диссина. ТӀаккха Халидана хьал иштта нисдалар бахьана хӀун ду а хиъна, Ал-Макъар олуш йолу метте хьала а вахана, эцу меттехь долуш долу персой эскарш эша а дина, Азазиба бохучунна кӀант вен вийна, юханехьа Фурат олуш долу хи хьа а даьстина, гондахьара кегийхиш дӀакъевлина цо. ТӀаккха бусалбанех хӀурдкеманаш шаьш даха ма-деззара Хьират олуш йолу гӀалан агӀор вахьа дахана. И тӀом а, Ал-Макъар олуш болу тӀом а, РабиӀул-Аввал олуш болу бетта чохь нисбелла иза. ТӀаккха Хьирот олуш йолу гӀала бусалба нах вахьа кхаьчча, Азазиба бохуш волу оцу Хьирот коьртехь верг ведда карийна царна. Хьирот гӀала Ӏадда а йитина, Мадаин олуш йолу шайн столице дӀавахана хилла иза. ТӀаккха бусалба наха Хьирот олуш йолу гӀалана го бина, жимма ха яьллачул тӀаьхьа хьаяьккхина цара иза. Оцу чохь болуш болу наха бусалба нахаца барт бина. РабиӀул-Аввал бетта 12-чу дийнахьа нисделла и хьал. И ша долу тӀемаш Зату Саласил олуш болу тӀем тӀера Хьират гӀала хьаяккхалц хилла долу тӀемаш ши бутт хан чохь хилла ду уьш. Оцу массо а тӀемашкахь а Халида, радияллаху Ӏанху, керстанахана тӀехьа толамаш а даьхна. Цул тӀаьхьа Баникъя олуш йолий, Барусма олуш йолий шина гӀалара керстанах баьхкина Халидаций джизйат тӀехь барт бан. ТӀаккха оцу гӀалара наха 2 миллион дирхӀам джизйат бусалба нахана хӀора шарахь яла езаш барт хилла церан, хӀунда аьлча оцу гӀалара нах дукха а хилла, бехаш нах хилла уьш. Цул тӀаьхьа Халида, радияллаху Ӏанху, Давматул-Джундул олуш йолу меттиг хьаяккха гӀерташ волу Ӏияд ибн ГӀанм бохучунна собар дина, Хьират олуш йолу гӀалахь кхаа баттахь цунна собар дина цо. Амма Ӏияд ибн ГӀанм бохучуьнга Давматул-Джундул хьаяккхалуш ца хилла, эцу меттехь долу персой эскар дукха чӀогӀа долу дера, и гӀала тӀех чӀогӀа йолу дера, и хьаяккхалуш ца хилла цуьнга. ТӀаккха Халид Ӏиядана гӀо дан араваьлла. Ӏиядо хьаяха езаш хилла йолу меттигаш, Ӏиядо хьаяха езаш хилла йолу гӀаланаш хьа а йохуш, цунна дуьхьал вахана иза. Анбар олуш йолу гӀала а хьаяьккхина цо. Анбар бохуш йолу меттехь хилла болу тӀемех Затул-Ӏуюн олу аьлла хьехийра вай, хӀунда аьлча бусалба наха дуьххьара тоьхна долу цамзанашций 1000 керстаг бӀаьргаш даьхна хилла дера. Иштта Ражаб баттахь 12-гӀа хиджри шарахь бусалба наха хьаяьккхина Анбар олуш йолу гӀала. Цул тӀаьхьа Ӏайнут-Тамр олуш йолу меттиг хьаяьккхина бусалба наха. Персой а, керста динехь болу Ӏаьрбой а эскарш эша а деш, Ӏайнут-Тамр олуш йолу меттиг схьаяьккхина цара. Цул тӀаьхьа и меттиг хьаяьккхинчул тӀаьхьа Давматул-Джундул олуш йолу метте хьалавахана Халид, радияллаху Ӏанху, Ӏияд ибн ГӀанмана гӀо дан. ТӀаккха вай дӀаяхана йолу мажлисехь хьеха ма-дарра, Давматул-Джундул олуш йолу меттиг а бусалба наха АллахӀан пурбанца схьаяьккхина. И ша долу тӀемаш Анбар хьаяккхар а, Ӏайнут-Тамр хьаяккхар а, Давматул-Джундул хьаяккхар а Ражаб баттахь чохь нисделла, 12-гӀа хиджри шарахь. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, Давматул-Джундул олуш йолу меттиг хьа а яьккхина, юханехьа Ӏайнут-Тамр олуш йолу метте юхаван новкъа ваьлча, Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамрех хабар кхетта, Халида, радияллаху Ӏанху, Хьират гӀалахь витина волу Хьусаййид олуш йолу меттехь а, Ханафис олуш йолу меттехь а персой эскарш ду вовшахдетталуш аьлла, хабар кхетта цунех. Амма Халид, радияллаху Ӏанху, цунна чӀогӀа генахь хилла. Цундела КъаӀкъаӀа, радияллаху Ӏанху, оцу шинне метте цхьацца эскар дахийтина цо. ТӀаккха оцу хан чохь Халид Ӏайнут-Тамр олуш йолу метте схьакхаьчна. ТӀаккха оцу меттехь саца а сецна, КъаӀкъаӀа дахийтина долу эскаршна гӀо дан кхин ши эскар дахийтина Халид. ТӀаккха Хьусаййид олуш йолу меттехь керстанахаца тӀом бина, бусалба наха толам баьккхина, дуккха а хӀонсаш яьхна, 12-гӀа хиджри шарахь ШаӀбан баттахь. ТӀаккха Ал-Ханафис олуш йолу меттехь долу керстанехан эскаршна бусалба наха Хьусаййид олуш йолу меттехь шайн эскарш эшийна хиъча, кхин бусалба нахаца тӀом ца беш, и меттиг бусалба нахана Ӏадда а йитина, юхабевлла дӀабахана уьш. Цул тӀаьхьа барт бина Халидай, КъаӀкъаӀай, Абу Лайла олуш волчой, Мусаййих олуш йолу меттиг хьаяккха, оцу меттигана тӀелата барт бина цара. ТӀаккха оцу батта чохь, ШаӀбан батта чохь баха а бахана, и меттиг хьаяьккхина бусалба наха, кхаа агӀор тӀе а бахана. Цул тӀаьхьа и меттиг хьаяьккхинчул тӀаьхьа Халид, радияллаху Ӏанху, шен эскар а эцна, Ал-Мусаййих олуш йолу меттиг Ӏадда а йитина, Ас-Саний олуш йолу меттигана тӀелата вахана иза. Оцу меттехь а бусалба наха толам баьккхина, кхаа агӀор оцу меттигана тӀе бахана уьш, буьйсанна а бахана уьш оцу меттигана тӀе. Цигахь долуш долу керстанехан эскарш эшийна хӀаллакдина бусалба наха. Цул тӀаьхьа оцу буьйсанехь са а тасале, Аз-Зумайл олуш йолу метте хьалабахана уьш. Оцу меттехь а бусалба нахана АллахӀа боккха толам белла, керстанехан эскарех цхьа а кӀелхьара а ца волуш. И тӀемаш а ШаӀбан батта чохь нисделла. Оцу цхьана батта чохь бусалба наха маситта тӀом бина, массо а тӀемашкахь а АллахӀа толам белла царна. Цул тӀаьхьа Аз-Зумайл олуш йолу меттиг Ӏадда а йитина, Ар-Ридаб олуш йолу метте хьалавахана иза. Амма оцу метте дӀакхаьчча, цигахь гулделла долу керстанехан эскарш вовшахдевлла, девда карийна цунна. ХӀунда аьлча Ас-Сани олуш йолу меттехь баьккхина болу бусулба нах толам а, Аз-Зумайл олуш йолу меттехь бусулба нах баьккхина болу толам а дӀакхетта царех, дӀахезна царна иза, цундела бусулба нахаца тӀом ца беш и меттиг Ӏадда а йитина, бевдда уьш. Рим пачхьалкхан дозанехь Ӏуьллуш меттиг хилла иза, Ар-Ридаб олуш ерг. Хьират олуш йолу гӀаланна 800 километр генахь ю иза. Цул тӀаьхьа Ар-Ридаб олуш йолу меттера ара а ваьлла, Ал-Фирад олуш йолу метте вахьа а веана, Халид, радияллаху Ӏанху, оцу меттехьа сецна иза. Шен эскар меттадалош, низаме далош, шаьш хьаяьхна йолу меттигаш ларъян, цхьацца тобанаш дӀахӀиттош, и болх беш, оцу меттехьа сецна иза. Мархи бутт цигахь баьккхина цо, шаввал бутт цигахь баьккхина цо, цул тӀаьхьа Зул-КъиӀда олуш болу бутт тӀекхаьчна. Оцу батта чохьа персой эскарш а, римлой эскарш а, жаӀар динехь болу Ӏаьрбой эскарш а шадерш а цхьаьна вовшахкхетта уьш бусулба нахана дуьхьала тӀом бан. ХӀинццалца вовшийн баккхий мостагӀий хилла болу, вовшийн ца безаш бала бохкуш хилла болу персой эскарш а, римлой эскарш а бусулба нахана дуьхьал тӀом бан цхьаьнакхетта уьш. Шайн долуш долу мостагӀалле, хьагӀе, шайн вовшийн болуш болу цабезаме бицбина. ТӀаккха оцу меттехьа, Ал-Фирад олуш йолу меттехьа, инзаре боккха тӀом хилла керстанахний, бусулбанахний юккъехь. Керстанахех бусулбанаха 100 000 тӀемало вийна оцу тӀамехь. Зул-КъиӀда олуш болу беттан 15-чу дийнахь хилла и тӀом, 12-гӀа хӀижри шарахь. ТӀаккха и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, шен эскар Ал-Фирад олуш йолу меттехь Ӏадда а дитина, цаьрга амар а дина, Хьират олуш йолу гӀала вахьа гӀо аьлла, оцу эскар коьртехь Ӏасим ибн Ӏамра а витина, шен цхьаболуш болу накъостий а эцна, оцу шарахьа хьаж дан вахана иза. Ваха а вахана, хьаж дина, Маккара Хьират олуш йолу гӀала юхавеана иза. Бусулбанех эскарех тӀаьххьара йолу тобанаш Хьират олуш йолу гӀала хьакхоччуш хенахьа, Хьират олуш йолу гӀала хьакхаьчна Халид. Халид эскарна, Халид хьаж дан вахана хиллий хаа а ца хиъна, и шайн юккъара дӀаваьлла хиллий хаа а ца хиъна царна, Халид а, цуьнца болуш болу накъостий а, месаш яцйиний а, коьртеш даьшний гичий бай а, гуча а ца даьлла царна и хьаж дан вахана хилар. ТӀаккха Халид Хьират-гӀала хьакхаьчна цхьа бутт хан яьлча, Абу Бакр ас-Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, кехат даийтина Халиде. Фарис латтанаш Ӏадда а дитий, Шаме дехьа вала аьлла, кехат даийтина цуьнга Абу Бакр. ХӀунда аьлча Шамехь долу бусулбанех эскарш, римлой эскарш эша ца луш, цаьрца тӀом бан ца луш, холчухӀиттина хилла. Шам латтанаш тӀехьа бусулбанех тӀемаш дӀадоьлхуш ца хилла, амма персой латтанаш тӀехь бусулбанаха дуккха а толамаш даьхна хилла, дуккха а мостагӀчуьнан эскарш хӀаллакдина хилла. Шам махкахьа бусулбанех хьал тиша хилла, цундела Халидега оцу агӀор дӀа дехьа вала аьлла, амар дина Абу Бакр. ТӀаккха цул тӀаьхьа Халид, радияллаху Ӏанху, шен эскара шина декъе декъна цо. Шеца цхьа тоба дӀайигна цо, бухахь юьсуш йолу тобан коьрте Ал-Мусанна ибну Хьариса хӀоттийна цо. Бусулбанех эскара 18 000 хилла Халид дӀавоьдуш йолу заман чохь. Ӏияд ибн ГӀанм олуш верг Халидех хьакхеттачул тӀаьхьа бусулбанех эскар 20 000 хилла, амма хӀинццалц дина долу тӀемашкахьа 2000 муджахӀид дӀакхелхина бусулбанех. Цундела хӀинца диссина долу бусулбанех эскара 18 000 бай дац, и 18 000 шина тобане декъна цо. Цхьа тоба шеца дӀайигна цо, 9000 муджахӀид, важа 9000 коьрте Ал-Мусанна ибну Хьариса хӀоттийна цо. ТӀаккха иштта Абу Бакра шега даийтина долу амар кхочушдеш, яккхий Ас-Самава олуш йолу гӀамар аренаш хеда а еш, Халид Шаме дӀавахана. Шеций дӀавигна цо шен наиб Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр ат-Тамими. Иштта шеций дӀавигна цо Дирар ибн ал-Азвар олуш верг. Иштта Дирар ибн ал-Хаттаб олуш верг а шеций дӀавигна цо. ТӀаккха АллахӀ пурбанца Рим пачхьалкхаца тӀом бар дуьйцуш, Шам хьаяккхар вай дуьйцучу хенахьа, юха а Халидаца вовшах кхетар ду вай, юха а Халида тӀемаш хьехор ду вай. Халид ибн ал-Валида, радияллаху Ӏанху, Иракехь дина долу тӀемаш дуккха а белхашца схьакъаьсташ ду уьш. Халида гуттара а мостагӀчунна дагахь доцчу агӀор беш хилла тӀом, гуттара а мостагӀа цецвоккхуш хилла цо, Ӏадош хилла цо, мостагӀчунна цӀаллиг цӀа дагадеана а доцуш долу хӀуманаш лелош хилла цо. Цуьнан тӀемаш шеца схьакъаьсташ долу хӀуманех ду уггар хьалхара дерг Иракана тӀилата и къилбехьара дӀаволавалар. Казима олуш йолу меттера дӀаволавелла Халид, радияллаху Ӏанху, Ирак хьаяккха, персой махкана тӀилата. Ирака къилбехьа долу латтанаш инзаре дукха Ӏаьмнаш долуш, хиш долуш, дитташ долуш, чӀогӀа хала латтанаш хилла уьш. Муьлхха а эскарна оцу латтанаш тӀе дала, оцу латтанаш тӀехь тӀом бан инзаре хала хир долуш латтанаш хилла уьш. Цундела гуттара а массо а эскарша оцу латтанашеха ларлуш хилла. Дуккха а эскарш лелла малхбалехьара малхбузе дӀа, иштта малхбузехьара малхбалехьа схьа а лелла, амма оцу латтанеха гуттара а эскарш ларделла. Камбиз олуш волу персой паччахь Миср хьаяккха ша воьдучу хенахь Ирака къилбаседа агӀор долу латтанаш хедош дӀавахана иза. Иштта Александр Македонский олуш верг Инди хьаяккха ша воьдучу хенахь Ирака къилбаседа агӀор долуш долу латтанаш тӀехула а ваьлла дӀавахана иза. Шена уллехь доллушехьа Ирака къилбехьа долу латтанаш тӀехула вала. Амма и латтанаш хала долу дера, цигахь шен эскар дахлур доцу дера, къилбаседа агӀор долу латтанаш тӀехула а ваьлла дӀавахана иза. Цундела фарис охӀланна моьттуш ца хилла къилбехьара шайн тӀе эскар догӀур ду аьлла. Оцу латтанаш тӀехула а ваьлла шайн тӀе мостагӀа вогӀур ву аьлла моьттуш ца хилла царна. Цундела церан къилбехьа йолуш йолу гӀаланаш, гӀепаш къилбаседа агӀор йолуш йолу гӀаланел а гӀийла хилла. Къилбаседа агӀор йолуш йолу гӀаланаш санна чӀогӀа чӀагӀйина ца хилла церан. Цул сов Ирака къилбехьа долуш долу латтанашна дуьхьал Ӏуьллуш дерш Ӏаьрбой латтанаш ду. Ӏаьрбой гӀайре ю царна дуьхьал Ӏуьллуш ерг. ТӀаккха Ӏаьрбоша шайца цӀаллиг цӀа тӀом бан марзбелла ца хилла уьш. Гуттара а шайна Ӏаьрбой муьтӀахь болуша, шайн куьйга кӀелахь болуша Ӏан марзбелла хилла уьш. Ӏаьрбой шайна тӀом бохьуша богӀур бу аьлла хеташ ца хилла уьш. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг Халид тӀемаш инзаре сихаллица схьакъаьсташ хилла. Амма персой эскарша марзделла хилла, паргӀат лела, паргӀат хила марзделла хилла и эскар. Шайн мостагӀа тӀевогӀуш вуй хиъначул тӀаьхьа шайн паргӀат кечам бой, юха паргӀат оцу эскарна дуьхьал доьдий, тӀаккха цул тӀаьхьа оцу эскарций шайн тӀемаш дан иштта марзбелла хилла уьш. Амма Халид санна йолу сихалла царна гина ца хилла. Халид, радияллаху Ӏанху, цхьана меттехьа персой эскар эша а дой, цигахь уьш эшна аьлла хабар вукху эскаре дӀакхачале, вукху эскарна тӀекхочуш хилла иза. Вай хьехийна йолу Ас-Саний олуш йолу гӀала хьа а яьккхина, Халид шен эскар а эцна оцу буьссинехь дӀавахана Аз-Зумайл олуш йолу гӀала хьаяккха. Иштта инзаре сихаллица деш хилла Халида шен тӀемаш. КхоалгӀа долу хӀума Халид тӀемаш шеца схьакъаьсташ хилла долу хӀуманех, Халида, радияллаху Ӏанху, ша реза волуш йолу меттиг хоржуш хилла цо ша бер болчу тӀеман. Вай хьехийна болу Затус-Саласил олуш болу тӀамехьа Халид уггар хьалха Ал-Хьафир олуш йолу метте хьалаволавеллера шен эскар а эцна. Амма Ал-Хьафир олуш йолу метте мостагӀа шелла а хьалха хьакхаьчний хиъча, оцу метте царна тӀе а ца воьдуша, Казима олуш йолу метте вахьа вахана иза. Вахьа а вахана, цигахьа шена тӀеманна меттиг хаьржина цо. Иштта Халида, радияллаху Ӏанху, массо а тӀемашкахь а ша реза волуш йолу меттиг хоржуш хилла цо, мостагӀчуьнга хоржуьйтуш ца хилла цо меттиг. ДиълагӀа долу хӀума мостагӀчунна кӀелонаш еш хилла Халид, радияллаху Ӏанху. Валжа олуш болу тӀамехьа Халида шен эскар юкъара хьаяьккхина ши тоба дӀалачкъийна хилар хьехийра вай. Оцу заман чохь персой эскаршна кӀелонаш яр дуьйцуш хезна а ца хилла. ПхиълагӀа долу хӀума мостагӀчунна тӀекхача хӀилланаш чӀогӀа леладеш хилла Халид, радияллаху Ӏанху. Анбар олуш долу гӀазотехьа цамзаниш тоьхна, 1000 мостагӀчун бӀаьрг шаьш баьккхинчул тӀаьхьа, оцу Анбар олуш йолу гӀалан гондахьа даьккхина долу хоршелла а дехьа бовлуш ца хилла бусулба нах. Цундела Халида гӀийла эмкалш яйа а йойуш, оцу хорша чу кхисса аьлла амар дина цо. Иштта гӀийла эмкалш яйа а яйийтина, и ца могуш йолу эмкалш яйа а яйийтина, оцу чу кхиссийтина цо, оцу тӀехула дехьа а бевлла, оцу гӀепа неӀ бухаяьккхина цара. ТӀаккха мостагӀчо барт бан реза ду шаьш аьлла, иштта бусалба нахана кара баьхкина уьш. ЯлхалгӀа долу хӀума буьйсанна тӀемаш дан волавелла Халид мостагӀчуьнций. Оцу заман чохь буьйсанна тӀом бар хилла а дац нахана юкъахь. Наха буьйсанна тӀемаш деш ца хилла оцу заман чохь. Амма Халида, радияллаху Ӏанху, буьйсанна мостагӀчунна тӀелатар юкъадаьккхина цо. Ал-Мусайих олуш йолу меттехьа мостагӀчунна буьйсанна тӀелетта иза кхаа агӀор ваха а вахана. Цул тӀаьхьа Ас-Сани олуш йолу меттехь а, Аз-Зумайл олуш йолу меттехь а буьйсанна тӀелетта иза. ВорхӀалгӀа долу хӀума мостагӀчунна хьекъалца ца догӀуш долу хӀума, мостагӀчунна кхетамца цхьанний агӀора догӀуш доцуш долу хӀума деш хилла Халида, радияллаху Ӏанху. Ӏайнут-Тамр олуш йолу меттиг ша хьаяьккхинчул тӀаьхьа оцу меттехьа бусалба нехан цхьа жима тоба а йитина, 500 километр некъ беш Давматул-Жундул олуш йолу метте дӀавахана иза Ӏиядан гӀо дан. Фарис охӀлан столицин, Фарис уггара чӀогӀа болу ницкъан дуьхьала бусалба нехан кегий тобанаш Ӏадда а йитина, 500 километр гена дӀавахана и шен дукхах долу эскар а эцна, Ӏиядана гӀо дан. ТӀаккха Давматул-Жундул олуш йолу меттехь болу мостагӀашна а моьттуш ца хилла, Халид шайн букъ тӀе хьаьжна тӀевогӀур ву аьлла. Церан кхетамца, церан хьекъалца догӀуш хӀума ца хилла иза. Иштта Халида, радияллаху Ӏанху, массо а агӀорра мостагӀа цецвоккхуш хилла цо, Ӏадош хилла цо. БархӀалгӀа дерг тӀеман говзалла чӀогӀа йолуш хилла Халид хилла, цунна уллехьа оцу хан чохь хилла болу бусалба нах хилла. Затус-Саласил олуш болу тӀамехьа Халида, радияллаху Ӏанху, ХӀурмуз бохуш волу персошна хьалхаваьлларг вийра цо. Персоха уггара а чӀогӀа тӀемало вара иза. Цуьнан эскар юккъехьа уггара а чӀогӀа тӀемало вара иза. Цул сов и кӀелхьарваккха еана, цунна гондахьа тоба йоллушехьа, оцу тобанна юккъехь тӀе а летна, ХӀурмуз олуш верг вийра цо, цул тӀаьхьа кхаъ-кхаъ шена тӀекхаччалца оцу тобанций ша цхьаъ воллушехьа тӀом бира цо. Иштта Ӏаккхату бну Аби Ӏаккха олуш верг шех лата араваьлча, цунна дуьхьал вахана, цуьнгара тур хьа а даьккхина, хьа а лаьцна хьавалийра цо Ӏаккхату бну Аби Ӏаккха. Шен эскар юккъехьа уггара а майраниг, уггара а чӀогӀаниг хилла Ӏаккхату бну Аби Ӏаккха, цундела лата ара а ваьлла иза, шеца лата цхьа а вуй бохуш мохь бетташ. Иштта чӀогӀа тӀеман говзалла йолуш хилла Халид а хилла, цунна гондахьа хилла болу тӀемалой а хилла. Анбар олуш долу гӀазотехьа бусалба наха цхьаза дӀахетта долу цамзнашций 1000 керстага бӀаьргаш дахар хьехийра вай. ИссалгӀа дерг мостагӀа вовшах ваккхар тӀехь, мостагӀчун эскар декъар тӀехьа чӀогӀа кадолуш хилла Халид, радияллаху Ӏанху. Персой махкана уьш тӀебоьлхучу хенахь Абу Бакр ас-Сиддикъа, радияллаху Ӏанху, бусалба нахана вахьйиллина йолу план иштта яра, бусалба нехан ши эскар цхьацца агӀор тӀегӀор долуш, керстанехан эскар декъархьама, уьш вовшах бахархьама. Иштта Давматул-Жундул хьайоккхучу хенахь а Ӏияд цхьана агӀор витина Халид, а ша вукху агӀор мостагӀчунна тӀелеттина иза. Ал-Мусаййикъ олуш йолу меттиг хьайоккхучу хенахь кхаа агӀор тӀебахана уьш, керстанехан эскар декъархьама. Ас-Сани олуш йолу меттиг хьайоккхучу хенахь кхаа агӀор тӀелеттина, иштта Аз-Зумайл олуш йолу меттиг хьайоккхучу хенахь. Иштта гуттара а и мостагӀчун эскар декъархьама, и долу эскар церан цхьаьна ца хилийтархьама, къахьоьгуш а, оцу тӀехьа кадолуш хилла Халид. ИтталгӀа долу хӀума Халид, радияллаху Ӏанху, гуттара а тӀом ша дӀаболуш хилла иза. ЦӀаллиг цӀа мостагӀа шена тӀелотуьйтуш ца хилла цо, амма уггар хьалха ша тӀелеташ хилла и мостагӀчунна. ЦхьайтталгӀа дерг мостагӀчо лелош долу хӀилла чӀогӀа сиха юхатухуш хилла иза. Сиха церан хӀиллан тӀаьхьа а кхуьий, церан хӀилла дохош хилла иза. Ал-Хьира олуш йолу гӀала хьаяккха воьдучу хенахьа Халид Азазиба олуш волчо шен кӀант ваийтина, Ал-Макъар олуш йолу меттехьа хи саца а дайтина бусалба нехан хӀурдкеманаш совцийнера цара. Амма Халидна хилларг хӀун ду а хиъна, и мостагӀчунна хӀилла дуй хиъна, дукха сиха хьала а вахана Ал-Макъар олуш йолу метте, цигара и тоба хӀаллакйина, юханехьа хи хьа а даьстина, бусалба нехан хӀурдкеманаш новкъа дехира цо. Иштта мостагӀчунна хӀилланаш дохош хилла иза. ШийтталгӀа долу хӀума шен эскар лардар тӀехьа чӀогӀа сутара хилла иза. Халид эскарна хьалха йоьдуша гуттара а бусулба нахеха говза болуш болу, чӀогӀа болуш болу муджахӀидаш юккъехь болуш тоба хилла. Оцу тобан коьртехь Ал-Мусанна ибну Хьариса хилла гуттара а. Бусулба нехан эскар лардеш, бусулба нехан эскарна некъ маьрша боккхуш и тоба лелош хилла Халида гуттара а шен эскар хьалха. Иштта шен эскара букъ ларбеш хилла цо. Сувайд ибн Мукъаррин олуш верг Ал-Хьафир олуш йолу меттехьа цо витар хьехийра вай, бусулба нехан эскар букъ цо ларбер болуш. Иштта Халида, радияллаху анхӀу, разведка инзаре чӀогӀа хилла, инзаре чӀогӀа говза хилла. МостагӀчо мел боккхуш болу ког а Халидеха схьатухуш хилла цара. Давматул-Джундул олуш йолу гӀалана Халид тӀевоьдуш волуша, Халид новкъахь вогӀуш волуша, оцу гӀалара ара а ваьлла ведда волу Укайдар бохуш верг ведде хиъна цунна оцу гӀала ша дӀа а кхачале. Иштта массо а агӀорра тӀем бахьанаш, толам баккха бахьанаш леладеш хилла, Халид а хилла, цуьнан эскар а хилла. АллахӀан уггар хьалха болх тӀебуьллуш, цул тӀаьхьа шайга лелалуш долу бахьанаш шадерш леладеш, и бахьанаш леладан мало ца еш эскар хилла и, цундела АллахӀа царна толам белла, церан сий дина АллахӀа. ТӀаккха цул тӀаьхьа Халид, радияллаху анхӀу, Ирак Ӏадда а йитина, персой латтанаш Ӏадда а дитина, Шаме и дехьаваьллачул тӀаьхьа Иракехьа хьал тишделла, хьал холчудаьлла. Ал-Мусанна ибн Хьариса, радияллаху анхӀу, шеца йолуш йолу кӀезиг тобанций инзаре даккхий долу персой эскаршна дуьхьала ша висина иза. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.